Helo, fy enw I yw Llunos Lee. A fy enw I ydy Owain Wyn Evans. Mae bwlio ar-lein yn golygu pan fydd rhywun yn ymddwyn yn ymysodol dro ar ôl tro tuag at rhywun arall ar dechnoleg ddigidol, gall ddigwydd ar sawl ffurf. Mae ymchwil gan yr academyddion Beth, Spencer a Beigli yn 2017 yn awgrymu bod hyd at 2 ran o 2 o bobl ifanc rhwng 1 ar 15 a 4 ar 15 oed wedi bod ynghlwm â bwlio ar-lein. Gall ddigwydd ar sawl ffurf a gall wneud i'r rhai sy'n cael eu bwlio deimlo'n ynysig iawn. Ond mae yna gamau gallwch chi cymryd i leihau'r risg i'ch plentyn. Talwch sylw i sut mae'ch plentyn yn defnyddio technoleg ac ystyried creu cytundeb teulu sy'n gosod rheolau ynghylch pryd mae pawb yn cael mynd ar-lein, sut ac am ba hyd. Eglurwch sut mae Cadw'n ddiogel, bod yn gyfrifol ac ymddwyn yn dda ar-lein. A chofiwch annog eich plentyn i siarad am ei brofiadau. Ac os byddwch chi'n canfod bod eich plentyn yn cael ei fwlio ar-lein, dyma beth i'w wneud. Yn gyntaf, gwnewch yn siŵr bod eich plentyn yn ddiogel ac yn teimlo'n ddiogel. Gwrandewch ar eich plentyn a chasglu tystiolaeth am y bwlio. Peidiwch â chysylltu â rhieni neu ofalwyr y rhai sy'n bwlio. Yn hytrach, gweithiwch gydag ysgol neu goleg eich plentyn a rhowch wybod i'r platfform ar-lein lle mae hyn wedi digwydd hefyd. Rhowch wybod i'r heddlu os oes bygythiadau wedi ei gwneud. Ac os bydd angen, trefnwch gymorth ychwanegol neu sesiynau cwnsela ar gyfer eich plentyn. Gallwch atal cyfrifon y rhai sy'n bwlio a newid gosodiadau preifatrwydd i helpu atal hyn rhag digwydd eto. Ond, allai eich plentyn chi fod yn bwlio plant eraill? Os ydy hyn yn wir, gall fod yn anodd i rieni neu ofalwyr dderbyn, bod hyn yn ymddygiad cyffredin. Mae pobl wrth natur yn tueddu i gael ei denu at yr unigolion cryfaf neu fwyaf poblogaidd, gan gefnu ar bobl sy'n wanach neu'n wahanol, neu droi arnyn nhw hyd yn oed, os nad ydyn nhw wedi cael ei addysgu'n wahanol. Dyma pam mae hi mor bwysig addysgu eich plentyn o oedran ifanc pa mor bwysig ydy parch, amrywiaeth, goddefgarwch, caredigrwydd a derbyn pobl. Dyma rai canllawiau i'w rhannu gyda'ch plentyn. Os bydd rhywun yn gofyn i chi roi'r gorau i'r cellwair ar-lein, yna gwnewch hynny. Peidiwch byth â rhannu gwybodaeth breifat am rywun heb gael caniatâd i wneud hynny. Gofynnwch eich hun, a dyma sut byddech chi'n ymddwyn wyneb yn wyneb. Sut byddech chi'n teimlo pe bai'r sylwadau yn y neges wedi hanelu atoch chi. I gael rhagor o wybodaeth am fwlio ar-lein gan gynnwys arwyddion allai awgrymu bod eich plentyn yn cael ei dargedu neu bod eich plentyn yn targedu plant eraill, ewch i'r parth diogelwch ar-lein ar hwb.